Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya Allah fahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Sebelumnya tuan-tuan, alhamdulillah hari ini hari yang ke-13 Zulhijjah. Allah, tuan-tuan puan sekalian, Naparsani, sebutnya Naparsani ini hari terakhir bagi orang yang ada di Mina. Keluar daripada Mina habislah hari sebenarnya haji itu 5 hari saja. Hari 9 wukuf di Arafah, hari 10 pergi ke Mina, Yaumun Nahar, hari berkorban, hari 11 itu hari tasyrik yang pertama, hari yang ke-12 semalam hari yang tasyrik yang pertama. Yang kedua hari tasyrik ya, dan yang hari ini hari yang ke-13, hari yang ke-13 atau Nafar Tsani ya. Saya ada telefon ke Mina ya, satu anak dia alhamdulillah ya, dia sudah balik Nafar awal, orang tu 12 sudah balik, tapi satu lagi ada Nafar Tsani katanya sampai hari ini barulah balik. Barakallahu fikum, mudah-mudahan ya Allah, kita doa sama Tuhan satu kali diizinkan kurban kita pergi. Allah berzuqna ziarata baitikal ziaratal haramain. Ya Allah, izinkan kami ziarah dua tanah haram, sama ada mengerjakan haji ataupun mengerjakan umrah, dan ziarah Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengucap salam kepadanya. Barakallahu fikum. Ya Allahumma amin amin amin. Tuan-tuan puan sekalian, ya, kita bertakbir selepas solat berapa waktu lagi? Nanti selepas zuhur dan selepas asar. Tinggal 2 lagi. Tuan-tuan puan sekalian, adapun itu takbir muqayyad namanya, takbir yang selepas solat. Dan sebenarnya untuk makluman kita, bukan saja solat fardu, sehingga solat sunat. Kita selepas solat sunat kita bertakbir. Ya, bukan itu saja. Malahan sebagian ulama mengatakan selepas solat jenazah. Ya, barakallah. Tapi kalau kita buat orang marah, ya Allah, dia kata hari raya, takbir hari raya ini bergembira. Kamu ada orang meninggal, kamu bertakbir pula. Allah, barakallah. Sepatutnya ya biar dengan ilmu lah, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Kita sekarang boleh bertakbir lagi, takbir mutlak atau takbir mursal. Bila-bila masa sampai nanti selepas asar. Kita bertakbir sebelumnya Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sekali lagi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Beberapa jam lagi. Kalau salatnya tinggal 2 lagi, zuhur dan asar. Adapun jamnya tengoklah sampai habis, tak ada lagi dah. Kalau masih ada umur lagi tahun depan, bolehlah. Kalau tidak, inilah takbir terakhir. Barakallahu fikum wa barakallahu. Baik tuan-tuan puas sekalian, insya-Allah pada pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunnah-sunnah Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Ibnu Majah. Nama yang betul Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Bapaknya masyhur dengan si Majah, maka orang panggil dia Ibnu Majah, anak si Majah. Maka apabila dihimpunkan hadis-hadis Nabi SAW, masyhurlah ya kitabnya Sunan Ibni Majah. Kitab kita ini kitab yang besar, salah satu daripada kutubus sita, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Biasanya kalau ibu itu sesuatu yang mulia, ibu negeri, ibu negara, ibu apa lagi? Tuan-tuan puas sekalian, maka kitab yang 6 ini masuk daripada ya masuklah sebaik-baik kitab yang dipilih oleh ulama. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasai dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Ibnu Majah, inilah kitabnya. Dan kita sedia maklum Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasai dan Ibnu Majah ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan sahih Sunan Ibni Majah, dhaif Sunan Ibni Majah untuk memudahkan kita orang awam ini. Saudara-saudara kita di Indonesia, masya-Allah, mudah-mudahan Allah bagi mereka kebaikan, mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Sebab itu siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Ibnu Majah, buku 3, muka surat 86, masya-Allah. Tajuknya haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, orang selesai mengerjakan haji kita baru masih lagi cerita haji. Masya-Allah. Hari itu kita baca Sunan Abi Dawud, masya-Allah. Lama sebelum orang pergi haji sudah baca haji ni. Orang balik daripada masih lagi tentang haji, manasik. Hebatnya hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya satu orang dia kata, "Ustaz," katanya, "saya sudah pergi mengerjakan haji. Tapi kalau Allah izinkan saya pergi mengerjakan haji satu kali, saya mau amalkan apa yang disebut dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini kelebihan orang baca hadis. Dia langsung terus dengar daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya barakallahu fikum. Ya, ini kelebihan orang baca hadis. Dan tuan-tuan puas sekalian, masya-Allah, ya, hari ini kita baca muka surat 86. Haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Dia cerita daripada awal sampai kepada akhir. Luar biasa ini hamba Allah ni. Ya. Kalau kita baca suratul haji, ada satu surah dalam Al-Quran, baca suratul haji, kita tak tahu bagaimana nak buat haji itu, tapi dengar hadis Nabi. Ya, masya Allah, perlu berhajat kepada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surat 86. Saya bawa ada satu kitab lagi, ya, namanya ada seorang ahli besar, ya, Syarah Sunan Ibni Majah Al-Musamma, diberi nama Mursyida Dawil Hija wal Haja ila Sunan Ibni Majah wal Qaul al-Muktafa ala Sunanil Mustafa. Namanya sangat panjang, masya-Allah. Dia kata petunjuk bagi orang yang punya akal dan hajat kepada Sunan Ibni Majah, dan perkataan yang sempurna, yang mencukupi atas sunnah hadis-hadis Nabi yang dipilih.
Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia sebenarnya orang Ethiopia, bukan orang Arab. Luar biasa ini hadis-hadis Rasulullah sallallahu. Oh, Ibnu Majah pun bukan orang Arab, tapi dia orang Persia. Ya, orang Persia yang sekarang kawasan Iran ini. Tuan-tuan puas sekalian, ajaib ini. Ini menunjukkan bahawa Islam atau ilmu dalam Islam ini bukan saja orang Arab, tetapi adalah juga yang orang bukan Arab pun boleh. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Ya, Syekh Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Uthyobi. Ethiopia itu Habasha, Ethiopia di Afrika, itu asal dia, tapi dia sudah tinggal di Makkahul Mukarramah dan mengajar hadis di sana, tuan-tuan puan sekalian. Ya, dan telah berpulang ke rahmatullah waktu Covid itu. Ya, 2 tahun 3 tahun yang lepas. Al-Mujalladus Samin juzuk yang ke-18. Kita baru juzuk 3, dia juzuk 18. Masya Allah, muka surat 104, mi'ah wa arba. Untuk rujukan saja, babu hajjati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babnya haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia cerita daripada awal sampai akhir. Masya Allah, luar biasa ini tuan-tuan sekalian. Berapa muka surat? 1, 2, 3, 4, Allah, 5 muka surat. Saya ingat kita tidak boleh habis ini satu pagi ini. Kita baca mana yang boleh lah. Barakallahu fikum ya tuan-tuan puan sekalian. Ya, luar biasa ini. So, dia cerita daripada ya tentang haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita dalam 5 hari itu. Hari 9 Arafah, ya, hari Nahar, hari raya 11, hari Tasyrik 11, 12, 13. Boleh tuan-tuan sekalian, muka surat berapa? 86. Ya. Tapi sebelumnya tuan-tuan puan sekalian, kita baca talbiyah. Ya, orang di Arafah dia boleh baca 2. Talbiyah dengan apa? Zikir yang paling disukai oleh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sabda Nabi, afdalud doa wa arafata. Ya, dia kata si Abdul doa ialah doa yang dibuat di padang Arafah. Sangat diharap-harapkan dimakbulkan itu. Satu. Kemudian dan Abdul yang aku kata dan nabi-nabi dia sebelumku ialah la ilaha illallah. Kita baca sama. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Orang di Arafah itu dia baca talbiyah dan dia baca doa, baca talbiyah dan dia baca zikir ini. Ya, barakallah. Kita tidak boleh baca talbiyah karena kita bukan mengerjakan haji, tuan-tuan puan sekalian. Maka kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir pada hari Arafah itu. Tuan-tuan puan sekalian, insya-Allah tajuknya pada pagi hari ini haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya kita baca talbiyah. Ya, untuk mengingatkan saja, sebenarnya tidak disunatkan baca talbiyah melainkan orang yang sudah berniat haji atau mengerjakan umrah. Kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Boleh tuan-tuan sekalian, itu kalau kita bersendiri. Kalau kita berjamaah, biarlah satu ada imamnya kan. Allah, ya. Barakallahu fikum. Ya, kita perbanyak. Ini zikir yang paling baik dibaca apabila orang sudah berniat mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Saya baca, kami ikutkan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah izinkan kita pergi ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Ya Allah, izinkanlah kami ya untuk menziarahi 2 tanah haram Makkah dan Madinah, mengerjakan haji atau umrah, ataupun untuk menziarahi Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengucap salawat dan salam kepada beliau. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya hadisnya sangat panjang.
hadisnya sangat panjang sampai 5 muka surat. Jadi mana yang bolehlah saya baca satu-satu muka surat. Kemudian kalau boleh ada masa lagi kita baca satu muka surat lagi sampai habis masa kita berhenti dan kita sambunglah. Barakallahu fikum. Ya, an Muhammadin qala. Ya, saya baca sanad ya Imam ya Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi qala haddatsana Hisham ibn Ammar qala haddatsana Hatim ibn Ismail qala haddatsana Ja'far ibn Muhammadin ya an abihi ini Muhammad. Ini sampai di sini dia dibuang oleh yang mencetak kitab kita ini karena dia tengok panjang sangat sanadnya ya. Tuan-tuan puas sekalian ya, barakallahu fikum ya. Sanadnya ada 5 orang sebenarnya dan hadis ini adalah hadis yang sahih. Sayyidina Jabir bin Abdullah dia cerita tentang haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada awal sampai kepada akhir. Masya-Allah ya, barakallahu fikum. Taib haddatsana Muhammadin qala haddatsana Aliun Jabir bin Abdullah dakhalna ala Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma falamma intahaina ilaihi sa'ala 'anil qaumi hatta intaha ilayya faqultu ana Muhammad bin Ali bin al-Husaini fa ahwa bi yadihi ila ra'si fa halla zirri al-a'la thumma halla zirri al-asfal thumma wada'a kaffahu baina sadayya wa ana yawma idzin gulamun syabun faqala marhaban bika sal amma syita fasaltuhu wa huwa a'ma fajaa waqtu sholati faqama fi sisajatin multahifan biha kullama wada'aha ala mankibihi raja'a tarfaha ilaihi min sighariha wa ridauhu ila janibihi alal masjabi fasalla bina faqultu akhbirna an hajjati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala biyadihi fa'aqada tis'an wa qala inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam makasa tis'a sinina lam yahujja fa'azzana fin nasi fil ashirati anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam hajja sallallahu alaihi wasallam hajja faqadimal madinata basharun katsirun kulluhum yaltamisu ayyatamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala bimisli amalihi wa kharajna ma'ahum fa ataina dzal khulaifati فولدت أسماء بنت هميس محمد بن أبي بكر رضي الله عنه فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أصنع كيف أصنع اغتسلي wastasfiri bisawbin wa ahrimi fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masjidin summa raqibal quswa hatta idza stawat bihi yanaqatuhu alal bayda'i qala Jabirun radhiyallahu nazartu ila maddi basari min baini yadayhi baina rakibin wa mashin wa an yaminihi mithlu dhalik wa min khalfihi mithlu dhalik wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina azhurina wa alaihi yanzilul Qur'an wa huwa ya'rifu ta'wilahu ma 'amila bihi min syai'in 'amilna bihi fahalla bitauhid labbaik Allahumma labbaik. Sehingga sampai sini kita baca dulu, kemudian kita baca terjemahnya, kemudian kalau ada masa lagi kita teruskan lagi. Ada masa ya, masya-Allah tuan-tuan puas sekalian, luar biasa ini hamba Allah ini, barakallahu fiik. Sehingga kalau ada orang yang hendak mengerjakan haji
mengejut itu, bacakan kepadanya hadis Nabi ini. Masya Allah, ya, di dalamnya semua ada cerita tentang ya haji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Dan tuan-tuan puas sekalian, kita baca terjemahnya. Kita baca sampai kepada labbaik Allahumma labbaik, ya. Dia kata daripada Muhammad, ya Muhammad, ya rawi daripada hadis ini, bukan Nabi ini ya, tuan-tuan puas sekalian. Ya Muhammad ibni Ali bin Husain, ya, daripada Muhammad bin Ali bin Husain. Ya, dia kata aku pernah datang menemui Jabir bin Abdullah. Dia cerita satu hari dia pergi berjumpa dengan sahabat yang masyhur. Siapa namanya? Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah sudah tua. Allah. Jabir, saya ingat lagi Jabir bin Abdullah, sahabat yang memberi makanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Khandaq itu. Dia jemput 4-5 orang saja, tapi Nabi jemput semua orang. Masya Allah, ya, ya, mencemaskan ini. Apalagi kaum wanita kan sediakan makan 5 orang, tiba-tiba datang sangat ramai orang, semua orang dijemput Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, akhirnya ya Nabi tahu keadaan yang mencemaskan ini, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam minta supaya dia yang menyendokkan apa makanan itu. Masuk 10 orang, masuk 10 orang, masuk semua sudah makan saja, sudah. Tinggal Nabi dengan siapa? Dengan keluarga. Allah. Maka apabila dibuka makanan itu sedikit pun tidak kurang. Sallallahu wasallam alaika ya Rasul. Kita baca salawat. Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ya alaika ya Rasulullah. Tidak kami menunjukkan kebenaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu, ini alamatun nubuwah, tanda-tanda kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dia kata, ya aku pernah datang menemui Jabir bin Abdullah. Ini Muhammad ini itu apa namanya? Ya cicit daripada ya Ali bin Abi Talib. Ya tuan-tuan puas sekalian, ya Muhammad bin Ali bin Husain. Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali. Ali, ya tuan-tuan, Ali bin Abi Talib ada anaknya ya, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam Hasan dan Husain. Ya, Husain ini ada anaknya namanya si Ali juga. Si Ali ini ada namanya Muhammad. Jadi Muhammad bin Ali bin, bukan Ali bin Abi Talib, Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Ya, cicit kepada Sidina Ali. Kalau kepada Nabi sebut apa? Oneng-oneng, apa dia kata? Cicit apa lagi? Cucu, cicit apa lagi? Tolong-tolong. Ya, orang Melayu dia ada tindak oneng-oneng atau apa-apa katanya. Barakallahu fikum, ya. Baik, tuan-tuan puas sekalian, kata Ali, Muhammad bin Ali bin Husain, ya, bin Ali bin Abi Talib. Dia bercerita. Apa dia kata? Ya, dia kata ketika kami menjumpainya, Jabir ibni Abdullah. Ia bertanya tentang kabar orang-orang. Dia tanya ini siapa, ini siapa, ini siapa. Ya, elok kalau kita ada orang datang ke rumah kita, boleh kita tanya siapa nama dia, ta'aruf dulu kan. Ini asal ta'aruf itu. Jabir bin Abdullah dia tanya ini siapa, ini siapa, ini siapa, sehinggalah sampai kepada pertanyaannya tentang diriku. Ya, ini cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cicit kepada Ali bin Abi Talib. Siapa namanya? Muhammad bin Ali bin Husain. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya sampailah maka aku menjawab, aku Muhammad bin Ali bin Husain. Aku ini siapa? Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Tuan-tuan puas sekalian, maka ia pun letakkan tangannya di kepalaku. Allah, ini cicit Rasulullah. Dia pegang kepala, ya Ali tadi, dia pegang kepalanya.
Dan dia paling muda, dia muda lagi sebenarnya. Barakallahu fikum ya. Seraya membuka kancing atas ya kancing atas. Tuan-tuan puan sekalian, dia buka kancing yang sebelah atas ini. Tak apa, saya buka kancing baju saya. Oleh ya, dia buka kancing, kemudian dia buka lagi yang di bawah. Kemudian dia masukkan tangannya ke dalam. Ya Allah. Kenapa? Karena mesra, dia sudah orang tua, dia sudah buta. Rupanya Jabir bin Abdullah di akhir hayatnya dia buta. Kemudian dia tanya, ini siapa, sampai kepada cicit Nabi ini, Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Ya, dia pegang kepalanya. Masya Allah, ya Rabb ya Karim. Ya, kerana dia yang paling muda di antara semua yang ada. Dia pegang kepalanya karena sayangkan itu, tuan-tuan sekalian. Ya, biasa Nabi SAW sayangkan budak-budak, tuan, sampai dia boleh ucap salam kepada budak-budak. Ya, kita ajar itu. Kalau ada cucu kita, ucap salam kepadanya, ajar dia untuk menjawab salam itu. Masya Allah, tuan-tuan. Dan dia masukkan tangannya ke dalam itu. Allah, ya Rabbi. Ya, tuan-tuan, tunjukkan kasih sayang. Dia masukkan tangannya ke dada, ya Muhammad bin Ali bin Husain ini. Aku Muhammad bin Ali bin Husain, katanya aku. Maka dia letakkan tangannya ke kepalaku seraya membuka kancing atas. Kancing yang sebelah atas kan. Kita ada kancing. Kamu berapa kancing bapak kamu? Ya, berapa? 3 ya. Ini baju Melayu, 1, 2, 3, 4. Oh, Masya Allah. Oh iya. 1, 2, 3, 4 dia yang di atas. Kemudian yang di bawah sehingga boleh masuk tangannya ke dalam. Oh. Ya, tentu gembira budak ini kan. Masya Allah, dia gembira. Ya, Masya Allah, sahabat Nabi SAW, Jabir bin Abdullah pegang dadanya. Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah. Ya. Serangkaian membuka kancing atas, kemudian kancing yang bawah pula. Bagi kancing bawah baju supaya boleh masuk tangannya, telapak tangannya ke dalam. Lalu meletakkan pundaknya, bukan pundaknya, salah ini. Lalu meletakkan pundaknya di antara dadaku. Mana boleh letakkan pundak? Pundak itu bahu. Boleh letakkan bahu kepada dada kah? Bukan. Dia meletakkan telapak tangannya. Meletakkan telapak tangannya antara ke dadaku. Saat itu aku masih anak kecil, yang beranjak dewasa, dekat-dekat dewasa lah. Masya Allah, dia masukkan tangannya ke dada ya Muhammad tadi. Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Mungkin dia berdoa supaya hatinya senang, supaya dia dilapangkan dadanya tu katanya ketika itu, katanya saat itu aku masih anak kecil yang beranjak dewasa, maksudnya dekat-dekat dengan dewasa. Ia pun berkata, selamat datang. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, dia sangat gembira. Orang datang menziarahi dia sudah tua. Ya. Katanya, gulamun syabun, aku seorang pemuda yang sudah dekat-dekat. Ya balik gitu. Faqala marhaban, ya bika, selamat datang kepadamu. Orang Arab kalau ada tetamu dia kata marhaban. Ya, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ya, aku muliakan kamu. Kamu datang ke rumah kami ini, ke rumah aku ini sebagaimana engkau adalah keluarga. Jangan segan-segan. Marhaban, ya, selamat datang. Welcome. Ya, welcome. Bagaimana tuan-tuan sekalian? Ya, marhaban. Ya, semua urusanmu senang, tidak ada yang susah. Allah, ya. Salam amma syita. Oh, Masya Allah. Kata Jabir bin Abdullah, tanyalah apa yang kau mau tanya. Ya, tuan-tuan, tanyakanlah apa saja yang kamu kehendaki. Dia kata kepada budak ini. Luar biasa di tuan-tuan buat sekalian, kata penghormatan kepada keturunan Rasulullah SAW. Lalu aku pun bertanya kepadanya, dan ia adalah seorang yang buta. Allah. Ya, Muhammad bin Ali bin Husain ini mau bertanya dan sedang kepada Jabir bin Abdullah, sedangkan pada ketika itu dia sudah jadi orang buta.
Kemudian datanglah waktu solat Allah. Dia tanya. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, masuk pula waktu solat. Maka ia berdiri di atas sajadah yang menyelimutinya. Ya, cerita tuan-tuan puan sekalian, setiap kali ia meletakkannya pada kedua tumitnya, maka kedua sisinya akan tertarik karena kecilnya. Ya, nampaknya sajadahnya itu sangat kecil. Boleh tuan-tuan puan sekalian, ya, sajadah tersebut, sedangkan selendangnya ia letakkan di gantungan baju yang berada di sisi tubuhnya, dan ia pun solat mengimami kami. Ya, mereka solat di rumah siapa? Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu. Boleh tuan-tuan sekalian? Boleh faham itu kan? Dia sudah buta tetapi dia adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersama mereka ada seorang daripada cicit Sayyidina Ali bin Abi Talib, tentulah cicit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku bertanya, beritahukanlah kami tentang haji yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerjakan. Selepas solat barulah dia bertanya lagi. Dia terangkan kepada kami bagaimana haji yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tajuknya ialah haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebutkan kepada kami, wahai Jabir bin Abdullah, engkau seorang sahabat, engkau ceritakan kepada kami bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji. Allah, tuan-tuan puan sekalian, beritahukanlah kami tentang haji yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerjakan. Maka ia pun mengisyaratkan dengan tangannya, dan ia menjulurkan 9 jari jemarinya dan berkata, Allah, dia hendak memberitahu pada tahun yang ke-9, pada tahun yang ke-9 daripada 9 masuk 10 lah, 9 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya 9 masuk 10. 9 masuk 10. Barakallahu fikum ya. Ya, Nabi tinggal di Madinah berapa tahun? 10 tahun. Tahun yang ke-10 itu selepas 9 tahun Nabi berada di Madinah, ya, tahun yang masuk tahun yang ke-10 maka Nabi mengerjakan haji. Tuan-tuan puan sekalian, ya, sini ada disebut inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a sinina lam yahujja. Nabi tinggal di Madinah itu 9 tahun dan dia tidak mengerjakan haji. Betul kan? Masuk tahun yang ke-10 barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fa'azzana bin nasi fil ashir. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun yang ke-10 itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru mengerjakan haji. Ya. Sini ada disebut Nabi apabila kata ya Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal di Madinah. Ya. Faqala biyadihi. Dia kata ya faqala biyadihi fa'aqada tis'an. Nabi buat isyarat untuk 9 tahun. Nabi tinggal 9 tahun. Kalau kita mengatakan 9 bagaimana? Ini 5. Bagaimana, tolong begini kah? Bagaimana? Ini 5 tambah 9 macam ini kan? 9. Oh, Masya Allah, 9. Itu orang Melayu. Tapi nampaknya Jabir bukan begitu cara dia. Allah. Sebenarnya bahasa isyarat ini sudah ada daripada masa dahulu lagi. Sama dengan asyhadu an la ilaha illallah. Ini akad 51. Letakkan di sini. Ini katanya 51 ini. Saya pun tak faham. Saya tidak pandai. 51. Boleh tuan-tuan sekalian? Maka di sini dia sebut fa'aqada. Ya. Dia fa'aqada tis'an. Dia buat dengan tangannya bahasa isyarat. Dia buat 9. Bagaimana dia kata? Fa'aqada, Jabir pun tunjukkan tangannya. Dia orang buta. Supaya orang tahu berapa itu yang 9 itu. Ya, adda biyadi tis'an. 7 tahun Nabi di Madinah, Nabi tidak pernah mengerjakan haji. Wa tariquhu hadzal aqd, cara akad ini bi an tadummu ru'usal anamil salas, al-khinsar wal binsar wal wusta. Dikatakan bahawa dihimpunkan ujung jari yang 3. Ini namanya khinsar. Orang kita sebut apa? Jari kelingking.
ini namanya binsar. Jari manis. Oh, Masya Allah. Ini satu lagi disebut namanya wusta. Jari tengah. Orang kita sebut jari tengah, ya. Betul kan? Dia katanya, ya, yang tiga ini, ya, dia letakkan, ya, tadummu ru'usal anamil salasal khinsar wal binsar wal wusta biwasti rahati kaffihil yumna. Dia letakkan yang tiga ini kepada telapak tangannya yang kanan, macam ini, ha. Ya, boleh dengar, boleh tengok tu, ha. Biar orang yang lain tengok, ha. Tiga ini dia buatkan macam ini. Tiga kan? Barakallahu fikum, ya. Ya, sebenarnya dia buat macam ini berapa? 5. Ya, 5. Betul kan? Tambah 3, ha. Tambah 3 berapa? 8. Diletakkan pula di sini dia kata, ya. Wa tata'u ra'sul sababah. Sababah ini, ya, apa? Jari telunjuk. Dia ra'sul sababah ala fi aslil ibham, kepada asal, ya, ibu jari. Dia letakkan 3 ini, kemudian dia letakkan ini ke sini. Oh, Masya Allah. Ya, jadi seolah-olah kata ini 5 campur, ya, campur 3, 8, kemudian ditambah lagi 1 lagi macam ini. 9. Ya, boleh saya ulang balik, tuan-tuan sekali, ini 5. Dia nak sebutkan 9. Nabi tinggal di Madinah 9 tahun, dia tidak pernah mengerjakan hari 5 campur 3. 1, 2, 3 berapa? 8. Nak sebutkan 1 lagi, ini telunjuk ini dia letakkan dekat pangkal ibu jari. Tambah 1 lagi berapa? 9. Oh, Masya Allah. Ya. Ini hebatnya hadis Rasulullah SAW. Ya, kami belajar dulu di kata begitu, 5. Tambah 3 lagi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 8. 1 lagi bagaimana nak sebut? Ya. Letakkan telunjuk kepada pangkal ibu jari. Tambah lagi 1 lagi. Berapa? 9. InsyaAllah. Kita senang saja. Bagaimana? 5. Bagaimana tadi? Tambah 4. 5 dulu. Kemudian tambah 4. Ya, sebenarnya cara dia bukan begitu. Ya, dia tambah, ya, apa namanya, 5, 8, 6, 7, 8. Untuk 1 lagi dia letakkan yang ibu jari ini, tapi di pangkal dia tambah 1 lagi. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya Allah, ya Rabbi, jazakumullah khairan. Hebatnya guru-guru kami dulu ajar kami. Masya Allah. Kalau kita baca ini, kita tak faham ini. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Sekali lagi. Boleh tunjukkan sekali lagi? Saya tunjukkan sekali lagi. Tengok. Ya, mana tahu ada periksa. Ya, siapa tak dapat tak lulus. Baik, tuan-tuan sekalian. Sayyidina Jabir, dia kata Nabi tinggal di negeri Madinah 9 tahun. 9 tahun dan dia tidak pernah mengerjakan haji. Wa aqada biya, ya, wa aqada tis'an, dan dia buat tangannya menunjukkan 9. Ya, bagaimana dia buat? Dia, ya, mulai daripada jari kelingking, jari, ya, jari manis, jari tengah dia letakkan kepada ya, telapak tangan itu. Jadi 6, 7, kemudian 8. Jadi tinggal 1 lagi. Yang 1 lagi bagaimana? Dia letakkan ujung telunjuk dia kepada pangkal. Pangkal apa? Pangkal ibu jari. Tambah 1 lagi. Berapa? 9. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya, mereka ada, ya, bilang-bilangan secara isyarat itu. Barakallahu fiik. Ya, rupanya bahasa isyarat ini bukan pada masa kita ini saja, sehingga pada masa, ya, sebelum Nabi SAW pun orang-orang Arab sudah tahu itu bahasa isyarat, terutama dengan bilangan-bilangan itu. Ya. Tapi kita teruskan lagi.
Lalu aku bertanya, beritahukanlah kami tentang haji yang Rasulullah SAW kerjakan. Maka ia mengisyaratkan dengan tangannya. Ya, sangat berapa tadi? 9. Dan ia menjulurkan 9 jari jemarinya. Dalam syarahnya disebutkan tadi bagaimana cara menjulurkan jari jemarinya, menunjukkan 9 itu, dan berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW berdiam, tidak berangkat haji. Di Madinah itu kan dia tak mengerjakan haji selama 9 tahun. Kenapa lama sangat tuan-tuan puan sekalian? Ya ada hikmah itu ya. Barakallahu fikum ya. Karena katanya sebelum itu, bulan-bulan itu pun sudah dikacau oleh orang-orang jahiliyah itu. Yang Muharram dijadikan bukan yang itu, sehinggalah sampai kepada tahun yang ke-8 itu waktu Nabi mengerjakan semua sudah betul-betul. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Ini perlu kan? Bulan-bulan haji itu Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Ya, semua sudah macam biasa seperti yang dijadikan Tuhan, maka barulah Nabi SAW mengerjakan haji. Ya. Sebenarnya tahun yang ke-5 dikatakan diwajibkan haji ini, ya kalau boleh pergilah awal, tapi kalau tidak pun boleh dilambatkan selama-lama ada masa lagi. Apalagi pada masa kita ini, tengok kan, ya kita ada duit tapi tidak boleh pergi karena ada kuota dan ada yang lain-lain. Barakallahu fikum. Seolah-olah Nabi tahu semua ni. Kemudian sesungguhnya Rasulullah SAW berdiam tinggal di Madinah, tidak berangkat haji selama 9 tahun. Lalu beliau pun menyerukan orang-orang untuk menunaikan ibadah haji. Nabi isytiharkan. Ya, insyaAllah sabda Nabi, tahun ini kita akan mengerjakan haji. Semua orang gembira. Semua orang berkira. Berapa ramai? Ada mengatakan 92 ribu. Ya, ada mengatakan 100 lebih, 130 ribu, 120 ribu. Sebab tidak ada senarai. Tidak ada senarai tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Ya, 130 ribu, 120 ribu. Senang sajalah, lebih daripada 90 ribu atau lebih daripada 100 ribu orang. Dan inilah si mulia-mulia haji yang pemimpinnya siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebut namanya Al-Hajjul Akbar. Hajjul Akbar. Dan mereka bertepatan pula waktu wukuf di Arafah. Pada Arafah itu hari apa? Hari Jumaat. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, untuk menunaikan ibadah haji pada tahun ke-10, tahun ke-10 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengerjakan haji bulan apa? Bulan Zulhijjah kan? Ya, balik ke Madinah Muharram, Safar, Rabiul Awal. 3 bulan selepas itu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berpulang ke rahmatullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat haji, lalu datanglah banyak orang ke Madinah. Nabi isytiharkan, dari Yaman datang, dari semua negeri datang. Ya, sebab Nabi isytiharkan nak mengerjakan haji. Tentulah ya, kalau kita hidup pada masa kita pun nak ikut haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, semua berdatangan ke Madinah. Kumpul di Madinah. Oh, masya-Allah. Teruskan. Mereka semua ingin berkumpul dengan Nabi SAW dan mengerjakan seperti yang beliau kerjakan. Maka beliau pun berangkat, ya, dan kami juga berangkat bersama beliau. Dikatakan hari Sabtu, Nabi bertolak hari Sabtu. 5 hari lagi, ya, berapa ya? 20 berapa? Tuan-tuan puan sekalian, 25 Zulqa'dah kah? Ya, barakallahu fikum, ya. Beliau, ya, semua orang berkumpul. Maka Nabi SAW sembahyang zuhur di Al-Madinatul Munawwarah dengan 4 rakaat. Kemudian Nabi SAW dengan semua sahabatnya mulai dah bertolak, ya, menuju ke Makkah, tapi di satu tempat namanya Zulhulaifah. Pada masa Nabi tempat ini disebut namanya Zulhulaifah. Sekarang entah bagaimana mereka ubah jadi apa? Bir Ali, Abar Ali. Alangkah eloknya kalau ditukar kembali kepada nama yang disebut pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entah bagaimana, ya, masih lagi disebut Bir Ali.
Karena orang sana mereka tahu itu Bir Ali. Kalau disebut Dzulhulaifah mereka tidak tahu. Hanya orang-orang alim saja yang tahu. Tapi alangkah eloknya kan, kalau bagi saya lah, ya, siapa yang ada kuasa bolehlah cadangkan itu. Dzulhulaifah Bir Ali atau tulis Dzulhulaifah dalam kurung apa? Bir Ali. Supaya kita kembali yang pada nama yang pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan pas sekalian, kalau orang tidak tahu katanya di mana ini Dzulhulaifah ini? Ya Allah. Dalam 15 km daripada Madinatul Munawwarah, 10 atau 15 lebih begitulah tuan-tuan. Nabi sembahyang zuhur 4 rakaat di Madinah. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Kenapa? Karena Nabi belum musafir lagi. Tapi sudah sampai di Bir Ali atau Dzulhulaifah, sembahyang asar Nabi buat 2 rakaat. Ya, sehingga dalam mengerjakan haji itu Nabi mengqasar. Barakallahu fikum, qasar. Ya, barakallahu fikum. Rasulullah SAW berangkat haji, lalu datanglah banyak orang ke Madinah. Nabi dia isytiharkan, dia akan berangkat haji. Semua orang datang daripada negeri, daripada tempat-tempat orang Badui itu. Mereka semua ingin berkumpul dengan Nabi SAW dan mengerjakan seperti yang beliau kerjakan. Ya, maka beliau pun berangkat daripada Al-Madinatul Munawwarah. Gembiranya mereka ya, tuan-tuan puan sekalian. Dan yang ajaibnya tengok, Nabi tunggu di Bir Ali. Nabi bermalam di Bir Ali. Masya Allah, barakallahu fikum. Ya, semua orang datang. Dia sampai di Madinah, katanya, mana Rasulullah? Allah sudah berangkat. Tengok. Jadi bagaimana ini? Dia tunggu di Bir Ali. Semua datang ke Bir Ali. Ya, kalau 130 orang ada di Bir Ali, Allah. Kalau masa itu sudah ramai itu. Ya, pada masa kita ini kalau 130.000 tak ada apa-apa pun. Tuan-tuan puan sekalian, ada orang jalan kaki. Jalan kaki. Oh, Masya Allah. Ada orang naik unta, ada orang naik kuda, ada orang naik himar. Allah. Dan ada orang ganti-gantian. Ganti-gantian. Ya, berjalan 1 jam dia naik itu, ya, sudah rasa sudah rehat, orang lain pula naik. Ya, dia ta'aqab, ya, berganti-gantian. Masya Allah. Kita bagaimana? Semua senang. Bukan saja bas, sekarang sudah ada apa? Ada kereta api. Berapa jam saja sudah sampai. Itu pun bising lagi. Barakallahu fikum. Kalau terasa itu ada masalah, ingatkan apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Ya. Mana ada restoran, semua orang bawa makanan. Bawa air, bawa makanan. Dan kami juga berangkat bersama beliau. Sesampainya kami di Dzulhulaifah, semua turun di Dzulhulaifah. Ada pula satu cerita, ya tuan-tuan, sampai saja supaya menjadi hukum. Siapa ni? Ya, Asma binti Umais. Ya, radhiyallahu anha, isteri kepada siapa? Abu Bakar radhiyallahu, isteri barulah. Ya, bukan ibu kepada Aisyah. Tuan-tuan puan sekalian, dia melahirkan Muhammad bin Abu Bakar. Dibagi nama Muhammad bin Abi Bakar. Tuan-tuan, anak Abu Bakar. Yang ibunya siapa? Ya, siapa namanya? Asma binti Umais. Asma, ya, Dzulhulaifah, Asma binti Umais, ya, melahirkan Muhammad bin Abu Bakar. Maka diutuslah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diantar orang untuk menanyakannya bagaimana ni. Dia sebenarnya nak mengerjakan haji, tetapi tiba-tiba sampai di Dzulhulaifah dia melahirkan anak. Supaya menjadi hukum. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Ya, kalau pada masa kita ini orang mengandung mana boleh lagi pergi mengerjakan haji, tapi dia mau ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kalau ada orang yang mengandung, bolehkah dia mengerjakan haji? Boleh. Barakallahu fikum. Oh, Masya Allah. Ya, pada masa kami belajar di sana tuan-tuan puan sekalian, jemaah haji ada datang sampai ke Madinah, dia melahirkan di Madinah, Masya Allah, kembar pula. Kembar, dua-duanya perempuan.
Ya, kami bagi nama Mekah Madinah. Ada kawan-kawan yang bagi anak itu Siti Mekah dan Siti Madinah. Tuan-tuan puas sekalian. Jadi bagaimana dia mengerjakan haji ini? Tengok siapa namanya pada Nabi, masa Nabi SAW, Asma bin Umais. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia melahirkan anak di Bir Ali. Ya, bagaimana? Ya, balik kata payah mengerjakan haji atau bagaimana? Ya. Jadi dia antar satu orang, apa yang patut aku perbuat? Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Asma, mandilah. Sabda Nabi, mandilah. Ya, mandi bersihkan diri, bukan mandi junub. Mandi apa? Mandi haid, sebab belum lagi habis, baru melahirkan. Mandilah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikutlah, ikatlah kencang-kencang dengan kain dan beriromlah. Ya, istasbiri. Orang kita sebut apa ya? Apa sebut? Bercawadlah. Dulu mana ada yang canggih-canggih ini, apa namanya? Pempes kah? Kamu wanita kan? Tak ada. Iya. Kita ingat lagi orang-orang dulu kan, mak-mak kita yang apa-apa semua dia taruh kain itu. Entah bagaimana lah caranya ya. Sebut namanya apa? Bercawad ya. Barakallahu fi. Istasbiri. Hebatnya orang dahulu, tuan-tuan puas sekalian. Ya Allah, ya. Boleh. Ya, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di masjid. Ya, di masjid mana? Di Masjid Dzul Hulaifah. Sembahyang zuhur, tuan-tuan puas sekalian. Ya, semua orang sampai di situ. Satu rombongan sampai, dan Nabi bermalam di mana? Di Bir Ali, atau disebut namanya dahulu Dzul Hulaifah. Ya, sabda Nabi, mandilah dan ikatlah kencang-kencang, bercawadlah ya dengan kain dan berihramlah. Nabi suruh dia berniat ihram sebagaimana yang lainnya. Ya, yang lain-lain itu berniat nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala. Dia pun disuruh Nabi untuk berniat mengerjakan haji. Jadi orang yang haid bolehkah mengerjakan haji? Boleh. Orang yang nifas melahirkan anak, bolehkah dia mengerjakan haji? Boleh. Semua boleh dia buat. Wukuf di Arafah, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah, tuan-tuan puas sekalian. Tapi tawaf tunggu dulu. Tawaf bersih dulu baru boleh tawaf dan sa'i. Boleh, tuan puas. Ini diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat di masjid lalu mengendarai onta. Ini hari yang kedua lah dia bermalam di sana. Semua orang sudah sampai, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang masih lalu mengendarai onta yang qaswa namanya, qaswa. Sebenarnya tidak diterjemahkan ini onta yang tinggi, onta yang bernama qaswa. Kalau ini diterjemahkan semua jadi masalah, ini kita tak faham. Boleh, tuan puas sekalian? Ya. Dan ontanya pun berdiri tegak membawa beliau di atas padang Sahara. Maka Nabi pun naik di atas ontanya. Taib Jabir kembali berkata, aku melihat sejauh pandanganku banyak orang yang berada di depan beliau, sejauh mata memandang, kata Jabir. Dia tengok ke kanan sejauh mata memandang semuanya orang. Dia tengok ke kiri sejauh mana mata memandang berapa orang. Ke depan, ke belakang pun begitu juga. Berapa? 130,000 orang. Masya Allah, 130,000 orang. Ya, 130, 120, 100 lebih. Dia kata, aku melihat sejauh pandanganku banyak orang yang berada di depan beliau. Antara para penunggang kenderaan, ada naik kenderaan, ada pejalan kaki. Allah, jalan kaki juga lelaki dia berjalan kaki. Juga yang berada di sisi kanan dan belakang. Kanan, kiri, depan, belakang, semuanya manusia. Allah, kalaulah kita ikut bersama sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Rabb, beliau pun terlihat banyak orang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di depan kami. Dia di depan lah, masya-Allah. Dan turunlah ayat Al-Quran yang diturunkan kepadanya, ayat Al-Quran. Ini biar Rasulullah, dan beliau sangat tahu akan takwilnya, tafsirnya. Dan inilah sebaik-baik haji, si Abdullah Haji, yang mana pemimpinnya, ketuanya siapa?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau pun kerjakan maka kami turut mengerjakan apa yang dibuat Nabi kami buat, ya. Beliau pun mengeraskan suara tauhid dengan mengucapkan talbiyah. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Apabila Nabi bertalbiyah maka semua pun ikut bertalbiyah, dan mereka berniat di Bir Ali. Allah, aku ya penuhi panggilanmu, aku datang menjunjung perintahmu ya Allah. Aku penuhi, aku datang menjunjung perintahmu. Aku penuhi panggilanmu, tiada sekutu bagimu, dan penuhi panggilanmu. Ya sesungguhnya pujian. Innal hamda, sesungguhnya pujian, wan ni'mata dan kenikmatan, ya, dan wal mulk la syarikalah, dan kerajaan hanyalah milikmu. Kita baca sekali lagi, dan tiada sekutu. Sebenarnya tauhid, tuan-tuan puan sekalian. Talbiyah ini adalah tauhid. Ya, kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Boleh tuan-tuan sekalian, kita bayangkan kita ada di mana ini? Di Bir Ali. Ada satu masjid di situ, Masjid Bir Ali. Masjid Bir Ali di Zulhulaifah, masya-Allah tuan-tuan sekalian, ya. Nabi sebenarnya bermalam di situ satu malam, tapi karena menunggu yang lain tak payahlah bermalam di situ. Ya, Nabi menunggu yang lain-lain sampai semua, sehingga besok barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi, ya, pakai pakaian ihram itu, masya-Allah. Ya, banyak lagi cerita di sini teman-teman puas sekalian. Insya-Allah Jabir radhiyallahu anhu berkata, kita sambung di sini. Boleh tuan-tuan sekalian? Boleh ya? Barakallahu fikum insyaallah, ya. Kita sekarang sudah sampai di mana? Baru di Bir Ali. Panjang lagi cerita. Ya, insyaallah, ya. Ya, ada 5 muka surat kita baca sampai di Bir Ali. Ya, belum sampai ke Makkah lagi. Belum sampai ke Arafah lagi. Ya, belum sampai lagi tawaf wida sehingga balik ke Madinah. Ini hebatnya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Tentu-tentu sekalian, kita baca hadis, ya, Juwairiyah, ya, menyebutkan kelebihan yang tasbih yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Kita baca takbir, tuan-tuan sekalian, tinggal berapa jam saja kita boleh bertakbir ini sampai selepas asar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kita baca doa Nabi Adam dengan Hawa itu. Ya, selepas mereka baca doa itu yang diajarkan Tuhan, mereka mengerjakan haji, maka Allah ampunkan dosa mereka, kesilapan mereka. Sebenarnya mereka bukan berdosa, tapi karena pangkat yang tinggi dikira satu kesilapan.
Kita baca sama doa Nabi Adam alaihissalam. Tuhan ajarkan dia dan ceritakan dalam Al-Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sekali lagi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita semua ada masalah. Maka tuan-tuan puan sekalian, semua kita ada masalah. Kita baca doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Apabila Tuhan ceritakan orang mengerjakan haji itu, antara mereka ada yang berdoa Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di antara mereka ada yang bertuhan bagi kami kebaikan di dunia saja, sedangkan di akhirat mereka tidak dapat apa-apa. Tapi di antara mereka ada yang berdoa, ya Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mereka dapat dunia dan akhirat. Kita baca sama, dan ini doa sangat disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita Anas bin Malik. Kita baca sama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Dari rukun Yamani ke Hajar Aswad, semua orang baca doa ini, dan ada ulama-ulama yang tambahkan. Kita baca sama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Semoga Allah ya berkati pada kita semua. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.